la insistencia, los que están desde temprano, pero por favor apaguen los celulares o pónganlos en silencio, o en el caso de que les apetezca, pónganlos en modo vibración, pero que no se escuchen, por favor. Luego, si no tienen otro remedio más que leer los celulares, háganlo con mucho disimulo, porque cuando uno está acá arriba y ve que la gente está jodiendo con el celular, realmente, para decirlo en términos claros, hincha las pelotas. Así que bueno, esta mesa es una mesa francamente internacional, en primer lugar porque la tenemos a Ana Uller, que se cogió desde la Estatua del Cid hasta acá. Ana tiene un libro publicado y vamos a escuchar ahora leer probablemente algo nuevo. Luego tenemos a Carmen García, chilena, pero que vino importada desde Barcelona. Aparte de ser poeta, es también narradora, cosa que le vamos a perdonar. Y es la directora de la Fundación Plagio, que en estos momentos están muy activos en la feria con Buenos Aires en 100 palabras, si no me equivoco, un proyecto que vienen llevando a cabo desde hace tiempo. Volviendo a la importación, antes de llegar al final lo tenemos a Sergio Raimondi, que vino desde Bahía Blanca y que nos va a leer poemas que todos esperamos con mucha ansiedad. Y desde la otra punta, esto parece, ya vieron los presentadores de los conciertos de rock o los de jazz, que dicen que viene de Nueva Orleans, que viene de Texas, etc. Bueno, desde Dublín lo tenemos a Michael O'Loughlin, a mi gusto uno de los mejores poetas irlandeses de la actualidad, pero no se lo digan a ver si todavía se lo cree. Michael va a leer en inglés y Sergio tiene la deferencia de leer sus poemas en castellano. Michael, aparte, también es traductor de literatura neerlandesa y de, bueno, creo que otras varias literaturas, seguramente podría inventarlas y doy en el blanco de todas formas. Los dejo con los lectores. Hola, bueno, gracias por venir. Voy a leer un poema inédito que se llama Letargo y Letanía. Espero que no se duerman. El cielo está como recién pintado, no tiene marcas de ninguna índole. Alguien cruza la plaza en diagonal, las ramas se doblan y vuelven, porque en las hojas tramita su indecisión el viento, que nos ayudará cuando partamos. Hay pedazos de cordón en los containers, el polen flota junto al polvillo de las obras. Subirse al colectivo correcto no significa nada, sin embargo, aún confiamos en los transportes y en el desplazamiento. Quisiera estar dormida ahora mismo en el océano, con Joseph Conrad en el timón, y soñar con nubes grises y un aire espeso sin pájaros que suban rápido como bengalas. El rayo desquicia al agua. Morder una uva verde y fría a mediados de marzo, con los dientes de adelante, puede ser una experiencia conmovedora, pero no alardees, letargo en demasía. Busca un punto fijo si vas a correr hasta el muelle. Las mujeres del departamento del primer piso extendieron las cortinas. Los anteojos negros clausuran el pedido de auxilio del sol. En la plaza el suelo chispea. Es mediodía y acaso abril se adelantó. Las sierras eléctricas suplantan a las chicharras. Los martillos insisten sobre el metal, a ritmo. Cada tanto destaca una moto y mientras el oxígeno entra a los alveolos pulmonares. Voy a pincharlos, pienso. Sacar boleto para ir bien al encuentro con el chico de las botas texanas. Vi que dejaron una naranja cerca de los toboganes. Desde entonces las hormigas no paran. Les gusta ponerse encima la carga y sobreactuar el ajetreo. Una vez, casi, fuimos felices para siempre. Tu cara brillaba abierta en el halo turbio del local, pero
hormigas, boletos, pulmones, Alemania, transparente, pelos. Atrás de los que se pelearon también nos fuimos, a esperar, de vuelta, nuestro tren. En el vagón semivacío los poros se fueron cerrando el peso del cuerpo a descender. No era cansancio. Y bajamos nomás muy lento al cemento, transportador de la misma estación de siempre. Solo que un rato antes del cielo rosa y un tiempo después del cielo eterno. Al muelle, olvidado y roto, lo llaman de los pescadores. Está cerca o lejos, depende de los molinos de viento. Pasa que los lugares se sustituyen unos con otros y así la caja de las fotos queda revuelta junto a la caja de los medicamentos. Y miramos por la ventana, en realidad asfixiados, aunque indiferentes. Quizás te parezca bueno volver a fumar. Yo preferiría tomarme un café en la cubierta, con Joseph Conrad en el timón, y tantear. La línea de las sombras se mantiene firme al mismo tiempo que amaga una y otra vez. Todavía, con frecuencia, espero un sueño revelador, para dejarlo pasar como una canción desde un auto. Cuando era chica, en el bar de al lado de mi casa, un hombre levantaba quiniela, medio ladeado sobre alguna de las mesas, un experto en la simulación de la lejanía. En enero a la tarde seguro que de verdad cabeceaba, mientras con mis hermanos hacíamos remolinos de agua junto al limonero. Pero empezó la era de los autoservicios. Elvira vendió los tacos de billar, también las heladeras y el mostrador, y tuvieron que morirse varios, incluido el limonero. Hubo un borracho, Charolay, que sobrevivió bastante, eso me parece a mí. Era de Balcarce, Guareco, y había sido corredor de turismo carretera. A veces, llegando a la esquina, se le caían los pantalones. Charolay, un punto blanquísimo y balbuceante, lapso, largo lapso detenido. Las hormigas escarban la naranja olvidada, se llevan la cáscara en ágil fila, lo orgánico triunfa exultante, los colores no cambian, andan. En un corso sonaba un tema, me parece, sobre unicornios, cuando perdí un pedazo de diente por una serie de meneos concatenados que involucraron una botella y nos hicieron en vano buscar unos minutos por el piso. De los consultorios odontológicos del gremio docente de mi padre tengo todavía en mi boca un insumo. Una camioneta verde estaciona, entonces bajan y se dispersan los hacendosos. Tienen en sus orejas protección auditiva, llevan además gorro y sobre el gorro capucha. Para hacer montículos con las hojas secas, prenden sopladores eléctricos de ulular estertorio, que acaso no concuerda con lo grácil de la acción. Calma excepto para la tierra, que parece revuelo de bichitos. Por último, usan el rastrillo y las bolsas, se ríen y se van. ¿Cuántas moscas entran, me pregunto, en un solo poema? ¿Y por qué aparecen? Hace poco una gris tornasolada se posó en mi hombro izquierdo como si fuera a decirme un secreto. Sí, plata no hay, nunca hay que hacerla, pero entre el dicho y el hecho, ya ves, bajan del techo las palomas gordas y sentenciosas del estacionamiento. A ellas no les interesa la naranja, ni siquiera se acercan a golpear en mi oído, aunque de él estamos mirarnos las pupilas, se nos dilatan, se nos achican, y no deberíamos hablar de los caranchos. Una mañana yo estaba en esta plaza, era temprano para los deportistas y, planeando de un árbol al otro, el pájaro lanzó su grito, ¡cra!, de resonancia más bien angulosa, ¡cra!, y duplicó la cosa, pero no deberíamos pensar en el nido del carancho, en su pico curvo abriéndole el cuello a la paloma, en la destreza que logran sus garras. No deberíamos.
acompaña la puesta del sol, y tras su gris de vuelo a contraluz, en error de cálculo, caerá sin más sobre el dibujo, mutilando su forma plana. Necesito aplacar mi fiebre en un camarote, con Joseph Conrad en el timón, y que quieto entonces el poema flote, pero más tarde, porque ahora lo tengo que bajar, al ir y venir de las espaldas y los ojos, en caras sostenidos, al montaje espalda con ojos, del que lleva en lupa la mañana un nene enojado que no quiere caminar. Cambiamos el andén por la avenida, y nos reímos seco, sin eco, de nada, canto atorado y del trance, porque casi habíamos sido felices o habíamos sido casi felices para siempre. En cualquier casi ya estaba amaneciendo, y chao chao nos despedimos. Lo único que llena es el vacío. El aire azul y fresco que la noche produjo se amotina de día debajo de un banco, pero un perro de pocas pulgas que aparece de chumba y no sé si lo enciende o lo devora. Pasando los molinos está la escollera, con sus piedras suaves brotadas de grafiti. El lobo marino que se alejó del resto rompe con su cuello una tanda de olas. Reparo en el carguero, no se mueve. En huida, al contrario, compensan el equilibrio las nubes. Quizás me gustaría anclar el barco en una costa malaya, con Joseph Conrad en la playa, y que en cambio y al fin el poema se vaya. En las maderas podridas se expresa la humedad, en los versos la mentira. El lobo marino cogotea y grita algo que no entiendo, pero hasta el lobo marino muda su pellejo. Apenas crece se le escapa el lustre hacia la luna y opaco va quedando en tono pardo, aunque acople su piel a otras pieles antes de dormir. El lobo marino llama y llama al fulgor que se fugó, pero él le dice no. Pronto empieza la primavera, 21 de septiembre. Mediré la línea de la sombra y trabajaré, tal vez. Alguien cruza la plaza en diagonal. No creo que me salude, no creo que me reconozca. Repaso la trayectoria circular de la uva, la de los hacendosos y la de la luna. Veo transversales, en el siempre llamativo labrado de los cielos, esa acción extendida que en parte nos acecha hasta que estalla por un toque de fuego. Hace años escuché una frase perfecta que todavía me brilla y late en el cerebro. La dijo una mujer que hablaba para sí mientras movía los brazos y miraba, creo, los árboles. Me pareció un hallazgo, tan completa, pero no puedo decirla. Cuando de repente lo intenté en los cumpleaños familiares, los fonemas se entrechocaron y la frase se autotradujo un idioma imposible de pronunciar. La escribí muchas veces y con colores distintos probé cambiar el orden de las palabras. Es indestructible, brilla y late, late y brilla. Quizás le pido demasiado. Es probable que sea mejor olvidarla. Consideren ustedes, en la medida de lo posible, el devenir del movimiento. Hola, ¿qué tal? ¿Cómo están? Muchas gracias por acompañarnos hoy. Muchas gracias a Jorge por la invitación. Estoy muy contenta además de compartir con estos poetas. Voy a leer un poco de todos mis libros, no del primero, pero porque se me quedó. Así que lo siento por ese libro, pero quiero leer mezclado y de manera continua porque creo que siempre estoy escribiendo el mismo libro, cosa que puede sonar atroz, pero al mismo tiempo es tan real. Y solo para el registro voy a decir los títulos. La insistencia, que es el gran ausente de hoy, el primero. Goda sobre losa fría, máquina para hablar con los muertos, y el último, que es el lugar donde nací por última vez.
Mis hermanos se limaron las uñas con las piedras, descosieron su sangre y su sangre fue veneno blanco en la boca del sin miedo. Mis hermanos se rompieron los dedos con las piedras, alguno tejió una mantilla para insomnes, dejó la tierra cubierta de hilo negro, camina por los jardines de crin, con la copa colgando de una oreja, comprende, en medio de la noche, dormir es un homenaje a los ciegos. Caminé con los ojos vendados, con los huesos rotos de la familia, una sombra en esta casa, árbol que crece tras las puertas. Significa Cristo, significa polen, significa páramo y ceniza, una llave escondida en la boca de pájaro. La oscuridad es una flor que crece en el corazón del tigre, el marajado, el huevo de la serpiente, lirios que beben del océano, oraciones que caen como gotas sobre losa fría. Tengo los ojos cosidos, pero escucho una selva, una habitación blanca que vuela, los ojos cosidos y un jardín lleno de loicas. Lo que le dice la sombra, una fuga, piedra negra en el pico del pájaro, su luz de granito, su esfera de tiempo. Alguien creyó que el metal de los huesos era blanco. El esqueleto reconoce a los antepasados, repite sus nombres con una estela de vidrio, un brillo que alguien sigue con la mirada. Si hubiese que desenterrar sus dedos, ven hacia dónde indican, lo haríamos con las rodillas y la boca. A pesar de la lluvia, plantaríamos semillas en los ojos de los muertos. Mis oraciones fueron el eco blanco y continuaron con el gesto infinito del anciano que pierde la voz. He descrito el silencio, esperando que alguien se pose sobre lo que dejaron mis pasos. Mis oraciones cavaron huecos para enterrar los ojos de los demonios, desenterraron los mapas y los volvieron a enterrar para que otros se escondieran tras las puertas a rezar salmos a lo desconocido. De rodillas, los ancianos buscan el espíritu de las piedras, una puerta extranjera, un árbol que crece en la boca de los muertos, la estancia secreta de los hombres en todas las cosas. Mis oraciones fueron pájaros extraños a esta tierra y levantaron el polvo de las piedras, respondiendo a las órdenes de un espejo desconocido. Nada resucitará a nuestros muertos. A veces hablaremos con ellos en secreto, a través de la frecuencia de las sombras, y entenderemos que esa también es una forma de rezar. Un día, ella vino y me reconoció entre los vivos. Dijo: soy tu sombra y he volado decenas de años hacia ti. Yo soy tu sombra, una fuente. ¿Me recuerdas? Los muchachos dormían al calor de la noche, dormían abrazados entre sí. Yo fui ese lugar blanco que apareció de pronto. Fuegos cruzados. Por la mañana se escuchan las bandadas de pájaros. El roquerío brilla cuando el agua se retira de ninguna parte. En ocasiones crecen espinos y los pequeños ciervos hieren sus pies al atravesar los descampados. Alguien juega al simulacro. Construye embarcaciones por si algún día debe abandonar la isla. Construye una casa por si algún día llega alguien. Alguien juega al simulacro. Ella camina descalza, habita la isla y en su soledad se entiende con el viento. Es su destino responder a las horas del día, por si alguien, más allá, estuviera mirando. Mira crecer el musgo entre medio de la roca, así
Así, da cuenta del paso del tiempo. 1 año, dice, 2, y sigue contando. Lloran los gemelos la noche, y la noche pregunta, y los árboles, y quienes imitan a los árboles, comienzan sin miedo a desprenderse de su carga. Pedro Montalegre. Los muchachos caminan junto al río, buscan el árbol de los sueños, las ovejas caminan al revés, los muchachos cantan a los espíritus del bosque, se cogen de las manos rezando, es de noche, no hay miedo, ven a la abuela muerta en algún lugar del cielo, los muchachos caminan al revés. Cuando amanece llegan al árbol, este es, dicen, trepan el árbol en silencio, arriba los pájaros se abrazan, les cantan una canción de amor. Los muchachos prefieren las copas de los árboles, ahí se ocultan de las sombras que los acechan. Ella habita una isla santa, habla con la lluvia y las palabras pierden el significado, conoce los secretos de la marea, escribe cartas a los muertos, conversa con las nubes, la isla es su pequeño templo, en ella dibuja el cuerpo del hombre que imagina, huellas por donde correrán los niños imaginarios. Ahí se esconde de las sombras, pero las sombras la encuentran. Cruzan los océanos, interrogan a las corrientes, desembarcan en la oscuridad, invaden su santa isla, ahogan la llama de lo sagrado. En medio de la noche avanzo por senderos escondidos, al camino salta la luz de las luciérnagas y los ojos de los tigres que aparecen entre los arbustos. Este lugar no tiene nada de familiar y sin embargo todo lo inunda un extraño estado de lo conocido. Las luciérnagas, las mariposas que aparecen gigantes como pájaros, un lugar que pertenece a ninguna parte, la frontera del sueño. Se abren los árboles a mi andar, los tigres nos saludan, vuelven los muchachos. La selva suena con su música de radio permanente. Los muchachos bailan, abrimos caminos secretos, entonces encontramos aquello que nos estuvo prohibido. Una luz se enciende en la madrugada, atraviesa oscuridades. El pueblo está abandonado, no hay nadie más en este lugar. Solo los fantasmas de las cosas y las muchachas que se asoman por ventanas escondidas llevan vestidos como canciones, abrazan a transeúntes imaginarios, buenas noches, les dicen y agitan su mano saludando a la nada. Las muchachas caminan hasta la orilla del lago y observan su reflejo para no olvidar la imagen de lo que son. A veces visitan las casas abandonadas y juegan un rato a hacer otras. Entran a la casa de la costurera, sacan los alfileres y se los entierran en los ojos para saber si todavía queda algo. Deambulan a ciegas, con las manos en los bolsillos, crujen con el paso de las horas. El tiempo las conoce, les escribe cartas de amor. Ya nadie habita este pueblo azul. Las muchachas caminan descalzas por la orilla del lago, ven a los amigos muertos pasear en un globo aerostático, los saludan con una mano, con la otra recogen las lombrices que se ocultan bajo tierra. Ellos les indican el tiempo y su latido, dicen poemas en clave. Su sonido es el de una mariposa batiendo las alas, su voz el eco de las olas. La madrugada abre puertas y ventanas, los libros y su historia, le habla la memoria, le dice todo lo que sabe, y los olivos cantan y la imaginación es el desenlace de los enfermos.
Si tuviéramos que agitar el viento, lo haríamos con un silbido. Así, y solo así, los pájaros volverían a nosotras, nos recordarían los momentos, los poemas, el compás del otoño. Les hablaríamos de la infancia, de los rincones y el jardín que compartimos. Les diríamos que ese es el lugar donde queremos recordarlos, como un árbol eterno que abrazar por las noches. La sombra es una estación de la noche. Los niños la han visto en sus pesadillas. Nosotras sabemos que respira. Cortamos las uñas de los murciélagos, los hacemos volar en círculos, golpearse contra los muros, cuando la luz es mucha y solo nos queda el recuerdo de lo que alguna vez fuimos. En la habitación de al lado, alguien habla en un idioma desconocido. En la habitación de al lado, los muertos bailan con los crisantemos. Se encienden fuegos donde antes dormíamos y lo quebrado es un sonido recurrente. Entonces, la neblina se olvida del viento y cae como un manto con el que nos cubrimos de la madrugada y sus fantasmas. Muchas gracias. Versuch. Hay libros que se escriben para los que no existen todavía, sin saber si van a existir o no. Toda la historia opera en el flujo sanguíneo bastante espeso que recorre venas y aortas. Quizá ya no se llame médico al discernir tantas formas de salud como pacientes. La causa, ilusión. La sustancia, ilusión. La semejanza, ilusión. El orden, ilusión. A dedicarse de una vez a los grandes temas, virtudes y defectos de los tipos de camas. Cuando se descubre el sitio donde radica ese órgano sobrevalorado denominado conciencia. La emergencia y decadencia del Imperio Romano quedó registrada en la flora intestinal. El gran experimento científico es la sucesión interminable de los propios ensayos, incluyendo la posibilidad de que el laboratorio estalle alguna vez por el aire. No importan las observaciones de Empédocles sin percibir sus exámetros dactílicos. Un podólogo respetable recitaría una y otra vez horas de escucha paciente de música. Para un filólogo no hay diferencia entre una tragedia sufócrea o un sentimiento persistente o la próxima tormenta disimulada en un cielo por completo despejado. La sofisticación de un concepto requiere del tejido microscópico de la punta de los dedos. Leer es detectar el alto o bajo nivel de humedad de la casa donde fue escrita una obra. Una ventaja: la liviandad de una frase retornará tantas veces como sea necesario. Todavía no se han calibrado lo suficiente las bondades de lo indeterminado. Cuando se incorporen en los libros de biología las condiciones de producción del discurso jurídico y en el diseño de la célula eucariota pueda verse la letra chica de una cláusula de la Constitución. El pasado está pleno en asuntos por descubrir. Hay que comenzar de nuevo cada vez, como si las ideas no fueran capaces de infligir un nivel de dolor exasperante.
Fish Block. Porque por supuesto aún la misma fluidez del pez en el agua, a ver, más específicamente, ese vértice agudo y extendido de la merluza de cola magallánica, útil para moverse en orden múltiple a 100, 2, 3, 400 metros de profundidad, vuelta otra vez a las capas altas del Atlántico y Pacífico Sur, ha de terminar compactada, solidificada, congelada, embalada, para asumir así la forma vigente de la producción industrial. Para lograr un premium de 7,5 kilos de filete de hockey, medida estandarizada y universal de la lengua y las máquinas, comercio y transporte a través de paralelogramos semejantes, ángulos sin imperfecciones y una superficie alisada de vacío, exacta, para diluir los movimientos de la mano que embicea, extrae el epitelio y se dispone ya a realizar el despinado fino a bordo de un arrastrero cuya bandera no importa demasiado. Sorenken. Qué justo, Sorenken, qué justo que la supuesta hablante última de Tehuelche sea informante defectuosa. Decidió no permanecer en la reserva en medio de la estepa patagónica, partió a la capital de provincia, pide que la llamen Dora. Se equivoca, ríe, responde en español, como si percibiese que su tarea decisiva consistiera en negarse en encarnar la esencia proyectada e inexistente de una cultura. Genera dudas, además, que recuerde mejor el nombre particular de un color si le llevan a yuyas calientes. Por eso no es improbable que una vez retirados los sociolingüistas se vuelva locuaz y ofrezca 100 oclusivas para su audiencia de 3 perros y un gato. Sin embargo, qué desperdicio subestimar la contribución de compartir el silencio. También el silencio se dice en una lengua. Foucault Michel, filósofo e historiador, a ver, aquí no adivinan, francés, cuyas obras en torno a los dispositivos e instituciones de normalización fueron leídas de este lado del orbe con los regímenes militares en mente, o acaso inscritos en las coyunturas óseas y las terminales deterioradas y nerviosas, ignorando en el aturdimiento cómo esa visión sobre un poder reticulado, panóptico, disciplinario, bla, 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 fue elaborada desde el seminario de un colegio nacional, anteayer imperial, sostenido por políticas públicas no paradójicamente potentes. Lo paradójico fue demorarse en los planos arquitectónicos, carcelarios y sus correspondencias subjetivas, mientras el Estado local era evacuado sin advertir una no tan sutil diferencia cualitativa, que acá el infante sea conducido a la escuela barrial, donde se le corrija el hábito malsano de pretender escribir en un pupitre normal con la mano siniestra, y efectivamente encuentre en principio un pupitre, un cuaderno y una escuela, además de, por supuesto,
el docente coercitivo y según la tipicidad mal pago, tal vez no sea un hecho tan merecedor de desprecio. Y el último poema, son todos poemas de lexicón, y aprovecho para agradecerle a Jorge Fonderride por su generosa invitación. El Chimuchina. Acá un ejemplo de acción vanguardista radical consiste en subirse a un tren, un taxi, una mula, e ir de fondo en fondo con guitarra y grabadora, preguntando a lo largo de caminos poco andados por cuecas, tonadas, valses, corridos, parabienes, conservados a través de siglos en la memoria de una vieja sentada en la cocina junto al fuego, para dar comienzo a una investigación objetiva sobre cómo ha de ser sentado un angelito, conviene llegar con 1 kilo de harina de regalo, conversar, por ejemplo, de las frutillas de verano, o degustar empanaditas de orejones de pera, levantando copas de vino pipeño hasta caer. No puede haber una única forma de aprender, la existencia de miles de formas de aprender, o de comprobar que el instrumento más complejo es ta, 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 una lata de manteca. Una tonada nunca es una tonada sin un trigal atrás, la espalda transpirada en la emparvada, chicha en la garganta, seca por el polvillo en dispersión. Para cantar, la voz importa menos que la oreja, por cuya estructura helicoidal van circulando las entonaciones del valle, el arroyo, la montaña. Es imposible cantar una canción siempre igual y muy difícil soportar el silencio de donde sale. Es la primera vez, para mí la primera vez en Argentina, y tengo que decir, estaba muy sorprendido al ver a Jorge aquí, porque en Irlanda creía que vivía en Irlanda, o por lo menos entre Irlanda y París. Gracias, Jorge. Me voy a leer un poema que se llama The Names of the Rat. Y es un poema en la voz de una rata. Y en la lengua irlandesa, la rata se llama an Francach, quiere decir francés, porque no son nativos en Irlanda, son venidos en el siglo XVIII en los barcos, como los franceses, como nosotros, porque claro, Irlanda es una isla y todo el mundo viene en el barco. The names of the rat. I'm holed up under Robert Emmet Bridge. I know who he is, an ancestor lapped his blood as it ran downhill from the butcher's block outside St. Catherine's Church, a meal to remember. Then came the years of the great feast, when no one ever went hungry. We acquired a taste for human meat. Strap me to your chest, I'll eat your heart out. It's a rare treat now. My diet is more pedestrian and amphibious, but in summer, when hipsters hug the canal bank, I stuff myself with hummus and sushi. In winter, it's back to worms and slugs. I'm fighting the swans for scraps of stale bread, sulky cygnets and cranky old gits, a bang of whose wing would break your back. But the cormorant
puts himself up on his cross and poses for photos. My giant cousin, the otter, passes by, taking the watery metro home to his river. There's a one-legged bloke whose name I don't know. I give him a wide berth. He thinks my name is lunch. I know the name you give me. When you say the word, you bare your teeth in weird, defensive mimicry. But that's not who we are. My true name is whistled down through our cells, a covenant carved in our skulls' catacombs. Unspoken, unutterable, but born before us like an invisible escutcheon to shield us from your hatred. You want us not to be. You plague us with your poison. It gleams yellow in our children's eyes as we watch them die. But this land was promised us too. Like you, we come from the boats to settle in this holy ground. Now we live in each other's shadow. We breathe the same air, drink the same water. When you cut us, we bleed with your blood. Los nombres de la rata. Estoy escondida debajo del puente Robert Emmet. Sé quién fue. Un antepasado lamió su sangre mientras corría cuesta abajo desde la tabla de cortar fuera de la iglesia de Santa Catalina, una comida para recordar. Luego vinieron los años del gran festín, cuando nadie se quedó con hambre. Adquirimos el gusto por la carne humana. Atame a tu pecho, te comeré el corazón. Es un placer raro ahora. Mi dieta es menos refinada y anfibia. Pero en el verano, cuando los hipsters se juntan a orillas del canal, me empacho de hummus y de sushi. En invierno es volver a los gusanos y babosas. Y pelear con los cisnes por restos de pan duro, polluelos malhumorados y viejos gruñones, un golpe de cuya ala que rompería el espinazo. El cormorán se sube a su cruz y posa para fotos. Mi prima gigante, la nutria, pasa por el metro acuático a casa a su río. Hay un tipo con una sola pierna cuyo nombre no sé. Le doy un amplio margen. Piensa que me llamo Almuerzo. Sé el nombre que me das cuando dices la palabra, enseñas los dientes en extraña mímica defensiva. Pero eso no es lo que somos. Mi verdadero nombre silbado a través de nuestras células. Un pacto grabado en las catacumbas de nuestro cráneo tácito, indescriptible, pero llevado ante nosotros como un escudo invisible para protegernos de tu odio. Quieres que no lo seamos. Nos acosas con tu veneno que brilla amarillo en los ojos de nuestros hijos mientras los vemos morir. Pero esta tierra también nos fue prometida. Como tú, llegamos de los botes para establecernos en este suelo sagrado. Ahora vivimos a la sombra del otro. Respiramos el mismo aire. Bebemos la misma agua. Cuando nos cortas, sangramos con tu sangre. En mi casa tenemos una cosa que se llama un talit, es decir, es un chal de oír julio. No es normal tener eso, pero este poema es la historia del talit, porque el talit también es el sudario talit. We sleep beneath your grandfather's talit. Fine lamb's wool striped black and white. A giant barcode to be scanned by God. The pelt of a fabulous beast. Little tent, portable temple,
It survived Dutch looters and Dublin landlords to shelter in this Irish night, even me, uncircumcised and all too often unwashed. Your father pinned it to his study wall, a flag without a shield, eternity's quilt. Your grandfather didn't think he'd need it when he took the train in Amsterdam. And what, he mocked your father, are they going to murder us all? Talit. Dormimos debajo del talit de tu abuelo, fina lana de oveja con rayas blancas y negras, un código de barras gigante para que escanee Dios, el vellón de una bestia fabulosa. Carpa pequeña, templo portátil, sobrevivió a los ladrones holandeses y a los propietarios de Dublín, para ampararme en esta noche irlandesa, incluso a mí, no circuncidado, y la mayoría de las veces no lavado. Tu padre lo clavó a la pared de su estudio, una bandera sin escudo, edredón de eternidad. Tu abuelo no creyó que iba a necesitarlo cuando tomó el tren en Amsterdam. ¿Qué? Dijo burlándose de tu padre. ¿Acaso van a matarnos a todos? Hace 15 años me levantaba una mañana y pensaba, tengo bastante de ser a mí mismo, quiero ser un otro. Y el otro es un poeta letón, se llama Michaelis Norgalis y vive en Dublín, como yo. Y en Irlanda hay muchos inmigrantes letones que hacen el trabajo necesario. A Latvian poet writes an ode to capitalism. It was all very well for Pablo Neruda, Mayakovsky, and all those comrades to write their odes to labour. They had Stakhanovite steelworkers, drivers of red tractors breaking virgin soil. But what about me? How am I to praise the call centre operative, the barista in the boutique hotel, the estate agent renting out boxes to Slovaks? I sit here 8 hours a day in my blue uniform at the cash register in Tesco's, trying to think of a name for what I actually do. My co-workers are called Mariska or Mohammed. I do not know where they live. I do not know what they eat. All I know is we are low-caste priests in the greatest church that history has ever seen. The people come to the altar rail, we lay our hands on the fruits of the earth and give them back to the people who made them, blessed, sanctified, paid for. No, I don't feel up to writing an ode to people like myself. Anyway, there's a party in a flat in Bagot Street, and the guy from Brazil has some really good dough. Un poeta letón escribe una oda al capitalismo. Estuvo muy bien que Pablo Neruda, Mayakovsky y todos esos camaradas escribieran sus odas al trabajo. Tenían obreros siderúrgicos estajanovistas, choferes de tractores rojos arando suelo virgen. Pero, ¿y yo? ¿Cómo voy a elogiar al operador telefónico, al mozo del hotel boutique, al agente inmobiliario que le alquila cuartos a eslovacos? Me siento aquí 8 horas al día con mi uniforme azul en la caja registradora de Tescos, tratando de pensar en un nombre para lo que hago en realidad. Mis compañeros de trabajo se llaman Mariska o Muhammad. No sé dónde viven, no sé lo que comen.
Lo único que sé es que somos sacerdotes de la casta inferior en la iglesia más grande que la historia ha visto alguna vez. La gente viene hasta el altar, ponemos las manos sobre los frutos de la tierra y se los damos a la gente que los hizo, bendecidos, santificados, pagados. No tengo ganas de escribir una oda a la gente como yo. De todos modos, hay una fiesta en un departamento en Bagot Street y el tipo de Brasil tiene porros de los buenos. Hay un gran poeta irlandesa que se llama Michael Hartnett, muerto ahora. En buen momento ha cambiado sus poemas de inglés a irlandés, no sé por qué. Bueno, este poema es un poco una historia de la lengua inglesa en Irlanda. I'm hearing Michael Hartnett read his poetry in Irish. First, the irretrievable arrow of the military road, drawing a line across all that has gone before. Its language, a handful of brutal monosyllables. By the side of the road, the buildings eased up. The sturdy syntax of castle and barracks, the rococo flourish of a stately home, the formal perfection and grace of the temples of neoclassical government, the avenues describing an elegant period. Then, the red brick construction of a common point to be minted in local stone, and beyond them, the fluent sprawl of the demotic suburbs, tanged with the ice of bitter nights, where I dreamt in the shambles of imperial ions, like rows of shattered Georgian houses. I hear our history on my tongue, the music of what has happened, the shanties that huddled around the manor, the kips that cursed under Christchurch Cathedral, rising like a madrigal into the Dublin sky. But tonight, for the first time, I heard the sound of the snow falling through moonlight onto the empty fields. Oyendo leer a Michael Hartnett su poesía en irlandés. Primero, la irrecuperable flecha del camino militar, trazando una línea a través de todo lo que antes se ha ido, su lenguaje un puñado de monosílabos brutales. A un costado del camino, los edificios se suavizaron. La vigorosa sintaxis de castillo y barracas, el adorno rococó de un hogar majestuoso, la perfección formal y la gracia de los templos del gobierno neoclásico, las avenidas que indican un elegante periodo. Luego, las construcciones de ladrillo rojo con una esquina común, para ser tratadas en piedra local, y más allá de ellas, el corriente desparramo de los suburbios demóticos, con el sabor del hielo de sus noches más amargas, donde soñé en las vacilaciones de los llambos imperiales, como hileras de destrozadas casas georgianas. Oigo nuestra historia en mi lengua, la música de lo que ha pasado, las chozas que se amontonaron alrededor del feudo, los escondrijos que maldijeron debajo de la catedral de Christchurch, elevándose como un madrigal al cielo de Dublín. Pero esta noche, por primera vez, oí el sonido de la nieve cayendo con los rayos de luna en los campos vacíos. Hay que decir que las traducciones son de Jorge Hamlet in Dublin. The trains have stopped running. The theatres are closed. My shoulders are bruised from the narrow corridors that lead out onto the stage. I reckon
hours all night in the bars. I stagger and fall, declaiming. And oh, my friends, there is something rotten in this state of ours. The car park echoes with my voice. The street lamps blaze like footlights. And out in the darkness beyond them, I suddenly realize there's no audience. Hamlet en Dublín. Los trenes dejaron de andar. Los teatros están cerrados. Mis hombros tienen moretones por los pasillos angostos que llevan al escenario. Ensayo toda la noche en los bares, me tambaleo y me caigo, exclamando, y oh, mis amigos, hay algo que se pudre en este estado nuestro. El estacionamiento repite el eco de mi voz, los faroles de la calle resplandecen como candilejas, y ahí, en la oscuridad, más allá de ellas, advierto de pronto, no hay público.